Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуракансем! Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Сирӗнпе Анастасия Сидорова. Республикӑри пӗлтерӗшлӗ хыпарсемпе халех паллаштарӑпӑр. Вырӑс географи обществин Чӑваш Енри уйрӑмӗнче попечитель канашӗ йӗркеленчӗ. Ӑна республика ертӳҫи Олег Николаев ертсе пырӗ. Раштавра Мускаври халӑх хуҫалӑх ҫитӗнӗвӗсен куравӗнче ҫамрӑк мӑшӑр пӗрлешме хатӗрленет. Туя чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркипе Ҫавал ансамбль йӗркелет. Лашапа виҫӗ-тӑватӑ сехет тумалли ӗҫе халӗ тимӗр утпа 15 минутра пурнӑҫлама пулать. Шупашкарти трактор историйӗн музейӗ ҫӗнсе илнӗ грант авалхи ӗҫе кӑтартма май пачӗ. Кӑҫал ҫӗртме уйӑхӗнче Мускавра Вырӑс географи обществин штаб-хваттерӗнче Артем Манукян вице-премьерпа Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев килӗшӳ алӑ пуснӑччӗ. Унта Вырӑс географи обществин Чӑваш Енри уйрӑмӗнче попечитель канашне йӗркелесси пирки те палӑртнӑччӗ. Ӑна Олег Алексеевич ертсе пырӗ. Кун пирки канашӑн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Вырӑс географи обществи пысӑк пӗрлешӳ. Вӑл 78 ҫул каяллах пӗрремӗш Николай император хушӑвӗпе йӗркеленнӗ. Ку тытӑм ҫул ҫӳреве тухакансене географи тӗлӗшпе ҫитӗнӳсем тума пулӑшнӑ. Совет Союзӗ вӑхӑтӗнче Чӑвашра та ку уйрӑм пулнӑ. 2006 ҫулта вара ӑна ҫӗнӗрен ӗҫлеттерсе янӑ. Ӑсчахсем, вӗрентекенсем, студентсем, ҫар ҫыннисем, таврапӗлӳҫӗсем, журналистсем. Паян Вырӑс географи обществин Чӑваш Енри уйрӑмӗнче 100 ҫын майлӑ шутланать. Нумай ӗҫ туса ирттереҫҫӗ вӗсем. Географи диктанчӗ йӑлана кӗчӗ. Ӑна тӳрех 40 лапамра йӗркелеҫҫӗ. Географи каҫӗ те нумайӑшне тыткӑнлать. Геотурнир, ҫамрӑксем таса Атӑлшӑн акцисем пурнӑҫланаҫҫӗ. Шырав ӗҫӗсем те иртеҫҫӗ. Мурманск облаҫӗнче йӗркеленӗ ҫул ҫӳрев кӑтартӑвӗсемпе виҫӗ документлӑ фильм хатӗрленӗ. Чӑваш Республикин социаллӑ экономика атласӗ пичете тухнӑ. Вырӑс географи обществин проекчӗпе Етӗрнере, Вӑрмарта фенологи шкул уҫӑлнӑ. Республикӑра попечитель канашӗ йӗркелени вырӑс географи обществин ӗҫне тата та вӑйлатма пулӑшмалла. Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Павел Ритков, Чӑваш Ен наци телевидени. Чӑваш Ен Раҫҫей тӑрӑх ҫул ҫӳрекенсене кӑсӑклантаракан регион пулмалла. Ҫак тӗллев патне ҫывхарма 2035-мӗш ҫулччен йӗркелекен Чӑваш Республикин туризм аталанӑвӗн стратегийӗ пулӑшмалла. Ӑна хатӗрлес енӗпе ӗҫлекен сесси Шупашкарта иртрӗ. Ҫӗнӗ документа хатӗрленӗ чухне ку таранччен мӗн пулса иртнине тишкерни пӗлтерӗшлӗ. Туристсем Чӑваш Ен ҫинчен мӗн каланӑ, 100 000 тӗрӗпе палӑракан республикӑна вӗсем мӗнле хак панӑ. Ҫак тата ытти ыйтӑва сессие пуҫтарӑннисем тимлӗн тишкереҫҫӗ. Ыйтусем питӗ нумай. Туризм енчен кашни ҫул расна тӗрлӗ майсем ӗҫлемеллех пур. Анчах ыйтусем те ҫуралса тӑраҫҫӗ. Вара ҫавӑн пек сесси хыҫҫӑн эпир хамӑр валли нумайӑш ыйтусене сӳтсе яватпӑр. Района округа ҫитсен малалла ӗҫлемелле тӗллевсем тупатпӑр ҫӗнӗрен. Хамӑр ӗҫе урӑх енчен пӑхса илетпӗр. Стратеги бренд ҫинчен пӗрре мар сӑмах пулнӑ. Пирӗн тӗллев – туристсене илӗртекен вырӑнсене палӑртса вӗсене федераци шайӗнчи проектсемпе ҫыхӑнтарасси, вӗсене пурнӑҫлама укҫа-тенкӗ тивӗҫесси, палӑртать туризм тата туризм инфратытӑмне аталантарас енӗпе ӗҫлекен Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин комитечӗн пайташӗ Алла Салаева. Регионӑн тӗрлӗ тӑрӑхӗнче туристсене хӑй енне туртакан вырӑн сахал мар. Вӗсенчен пӗри – Шупашкар тӑрӑхӗнчи Никита Бичурин таврапӗлӳҫӗне халалланӑ музей. Раҫҫейпе Китай хушшинчи ҫав тери ҫыхӑнусем лайӑх аталанса пынӑ вӑхӑтра музейӗн тӳпи ҫак программӑра пысӑк йӗр хӑварсассӑн лайӑх пулӗччӗ тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн журналистсем те пире ҫыраҫҫӗ, калаҫҫӗ. Пирӗн ҫак Кӗтес поселокӗ Чӑваш Енри пӗчӗккӗ Китай тесе. Туризм тытӑмӗнче пурнӑҫламалли ӗҫ-хӗлӗн йӗркипе раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче паллашма пулӗ. Документа Мускавра регион кунӗнче экспертсем те хак парса тишкерӗҫ. Юлия Адюкова, Надежда Морозова, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Пурнӑҫра пур самантра та инкеке хирӗҫ тӑма, ӑна парӑнтарма хатӗр пулмалла. Лару-тӑру пуриншӗн те хӑрушӑ пулсан вара халӑха пӗрлештермелли хатӗрсем пулӑшаҫҫӗ. Вӗсем Раҫҫейри кашни регионта пур. Яваплӑ тытӑмсем ку енпе ҫӗршывӗпех вӗренӳ ирттерчӗҫ, сигналсем мӗнле ӗҫленине тӗрӗслерӗҫ. Халӑха пӗлтермелли хатӗрсен сассине илтсен мӗн тумалла, ӑҫта каймалла, республикӑра пурӑнакансем ҫакна пӗлеҫҫӗ-ши? Пытанмалла. Телевизорпа паян хӑрамалла мар тесе асӑрхаттарчӗҫ. Калама пултараймасть даже. Спокойно пулмалла. Тревога сассине илтсессӗн телефонпа интернета кӗрсе пӗрремӗш, иккӗмӗш канал, НТВ канал енчен те пулсан радио передача кӗрсе тӗрӗслесе пӑхмалла. Килте квартирта е пӳртре ларнӑ пулсан паспорт тата ытти кирлӗ документсене пуҫтарса телефон, укҫа, зарядка илме пултаратӑр. Урамалла халӑх пухӑннӑ ҫын тӗлнерех тухмалла. Сирена сасӑсене илсен вара килти япаласене самый кирлӗрех япаласене пуҫтарса тула тухса ачасем пирки ачасене пӑхса, ачасем пур пулсан пӗрле и специально ҫеҫке вырӑнсем валли кайса пытанмалли вырӑнсене кайса каймалла тесе шутлатӑп. Халӑха пӗлтермелли хатӗрсен сассине илтсен мӗн тумаллине чылайӑшӗ пӗлеҫҫӗ. Ҫапах та тепӗр хут палӑртатпӑр: чи малтанах сенкер экрана ҫутмалла е радио ямалла. Вӗсемпе ӑҫта тата мӗн пулнине тимлӗ итлемелле. Ҫавӑн пекех Раҫҫейри синкерлӗ лару-тӑру министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, кӗсье телефонӗсене ҫыру килет. Енчен те вӑл е ку мелпе усӑ кураймарӗ пулсан васкавлӑ службӑн 112 хисепӗпе шӑнкӑравламалла. Вӗсем хушнӑ тӗллевсене пӗр хӑрамасӑр та лӑпкӑ пурнӑҫламалла. Татьяна Матросова, Сергей Качинский, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Кӗр мӑнтӑрӗпе хресчен ӗҫ тапхӑрне пӗтӗмлетет. Республикӑри уйсенче вырма вӗҫленсе пырать пулсан та техника сасси илтӗнме пӑрахмасть-ха. Аграрисем суха тӑваҫҫӗ, ҫитес тапхӑра хатӗрленеҫҫӗ. Лашапа виҫӗ-тӑватӑ сехет тумалли ӗҫе халӗ тимӗр утпа 15 минутра пурнӑҫлама пулать. Техника прогресӗ кӳрекен ырӑлӑхпа савӑнатпӑр пулсан та асатте-асаннесем ӗлӗк мӗнле тар тӑкнине манмалла мар. Ҫав тапхӑра илсе ҫитерес, ҫитӗнекен ӑрӑва ҫӑкӑр тутине туйма май парас тӗллевпе Вӑрмар тӑрӑхӗнче авалхи йӑласене пӑхӑнса суха ӗҫне туса кӑтартрӗҫ. Аслисем те, ҫамрӑксем те Мӑн Элмен ялӗ ҫывӑхне пуҫтарӑннӑ. Кам авалхи вӑхӑтри ӗҫ хатӗрӗсемпе паллашасшӑн, кам вара хӑйӗн ачалӑхне таврӑнса аса илӳ ҫӑмхине сӳтесшӗн. Эп хам та ҫурлапа тыр вырма ҫӳренӗ ача чух. Илсе тухнӑ пире, килте лартман пире те. Питӗ тӗрӗслерех ҫӳретчӗҫ. Хыҫҫӑн таса пултӑр тесе, тирпейлӗ пултӑр тесе хыҫҫӑнах пуҫтарса пынӑ. Ака-суха тума Мӑн Элмен ялӗ ҫумӗнчи ҫӗр лаптӑкне суйласа илнӗ. Ку ахальтен мар. Шӑпах унта «Гвардеец» колхоз пулнӑ. Вӑл совет тапхӑрӗнче малта пыракан хуҫалӑх пек палӑрса тӑнӑ. Хальхи ӑрури ачасене пӑхатпӑр та, кӑштах тем ҫитмест пуль шутлатпӑр. Мӗн ҫитмест ачасене? Нуша ҫитмест. Нуша пулсассӑн ҫыннӑн урӑхларах шутлама пуҫлать. Нуша пулсассӑн ҫын урӑхларах ӗмӗтленме пуҫлать. Ертӗнче пӗрне тыр вырӑнне кӑтартса патӑмӑр. Паян эпир суха тӑвас тесе кӑтартрӑмӑр ӗнтӗ. 1930-мӗш ҫулсене шухӑш-ӗмӗтпе таврӑнма ҫав вӑхӑтри ака-суха техники те, хатӗрӗсем те пулӑшаҫҫӗ. Шупашкарти трактор историйӗн музейӗ ҫӗнсе илнӗ грант авалхи хурҫӑ ута тата тӑватӑ корпуслӑ ака пуҫне ҫӗнетме май панӑ. Шӑпах вӗсем ака-суха кӑтартӑвӗнче тӗп экспонатсем пулчӗҫ. Пысӑк ӗҫе пуҫличчен чӑвашсем ҫӳлти хӑвата пуҫ тайрӗҫ. Ҫӗр сухаланӑ хыҫҫӑн вӗсем ака тума тытӑнчӗҫ. Пӗлтӗрхи тырран ҫӑкӑр тутлӑ пулчӗ, кӑҫал та ӑнса пултӑр тырри. Ҫирӗм пӗрремӗш ӗмӗрте тракторпа ытларах арсем ӗҫлеҫҫӗ. Ӗлӗкхи вӑхӑтра вара тимӗр ут кабининче хӗрарӑмсене час-часах курма пулнӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче салтаксене пулӑшас тесе вӗсем тӗрлӗ яваплӑха хӑйсен аллине илнӗ. Ман анне те ҫав вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ҫак тракторпа ӗҫлесе пӗррехинче ҫавӑн пек ҫӗрле вӑранса каять те пӑхать, такам вӑратнӑ, Турӑ вӑратнӑ пекех пулнӑ пуль ӗнтӗ. Уйра пӗччен, никам та ҫук, никама та, никамран та пулӑшу ыйтма май ҫук. Вот. Каширсем те юнашар ҫӳренӗ, но анчах та вӑл ним хӑрамасӑрах хӑйне ҫирӗппӗн алла илсе ҫак Ҫак трактора темле майла ҫавӑрса, мӑн туса, хытланса, тракторне заводить туса, вот малалла ӗҫлеме тытӑннӑ вӑл. Тыр-пула алӑпа сапни, ӗҫе кӳлӗнни аваллӑхпа хальхи саманана ҫыхӑнтарать, туслӑх кӗперне хывма май парать. Ҫакна истори кӗнекисенче ҫеҫ мар, чунпа та, ӗҫпе те туйма май пурри пысӑк чыс. Хамӑр паян ҫакӑнта хутшӑннинчен пахи ҫуккӑ та пуль тетӗп, мӗншӗн тесен эпир паян хамӑр алӑпа хамӑр акса куртӑмӑр, хамӑр алӑпа плуга тытса ҫӗре сухаласа куртӑмӑр, лашапа юнашар утса ҫав ӗҫе туса куртӑмӑр. Алӑпа тӑвакан ӗҫ-хӗле халӗ хӑй тӗллӗн куҫса ҫӳрекен техника улӑштарать. Ҫак ырӑлӑх хӑвачӗпе усӑ курнӑ тапхӑрта ӗлӗкхи йӑла-йӗркесене асран кӑларас мар тесе йӗркелӳҫӗсем малашне те тӑрӑшӗҫ. Юлия Адюкова, Николай Семенов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӑваш Енре пурӑнакан чылай каччӑпа хӗр ҫӗршывӑн тӗп хулинче халӑх хуҫалӑх ҫитӗнӗвӗсен куравӗнче пӗрлешме ӗмӗтленет. Ку йышра Шупашкарти Максим Горскийпе Анастасия Мочалова. Вӗсем кӑҫал раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче тӗнчери Раҫҫей форум шайӗнче иртекен Чӑваш Ен кунӗнче ҫемье ҫавӑраҫҫӗ. Туя чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркипе Максимпа Анастасийӑпа пӗрле Ҫавал ансамбль йӗркелет. Яваплӑ пулӑма хатӗрленме пуҫланӑ. Пӗрремӗш репетицинче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулчӗ. Каччи те, хӗрӗ те чӑваш тумӗпе. Ӗлӗк-авал кашни туй эрне пынӑ. Ҫавӑнпа та нумайӑшне кӗр мӑнтӑрӗпе ирттернӗ. Чӑваш туйӗ вӑл кӑткӑс та нумай сыпӑклӑ драма. Евчӗ яни, хӗр килӗшни, ҫураҫни, каччӑ туйӗпе хӗр туйӗ, икӗ туй пӗрлешни, хӗр илсе кайни тата ытти те. Халӗ ку йӑла-йӗркесене чылайӑшӗ пӗлсех каймасть. Туйсене те килте мар, кафесенче уява ертсе пыракансемпе ирттереҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫамрӑксем ӗлӗкхи йӑла-йӗркепе пӗрлешни вӗсене чӗртнине пӗлтерет. Ӗлӗк пирӗн асаттесем, асаннесем ҫак йӑлапа туй йӗркине ирттернӗ. Унта вӗсем шӑрттанне пӗҫернӗ, хуплуне тунӑ, чӑваш сӑри хатӗрленӗ, сӗтел тулли апат-ҫимӗҫ, юрри-ташши питӗ пуян илемлӗ иртнӗ чӑваш туйӗсем. Асӑнмалӑх, савӑнмалӑх. Ҫӗршывӑн тӗп хулинче халӑх, хуҫалӑх ҫитӗнӗвӗсен куравӗнче ҫемье ҫавӑрни ӗмӗр пирӗн асӑмра, пӗлтереҫҫӗ яшпа хӗр. Туя ашшӗ-амӑшӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем пырасса шанаҫҫӗ вӗсем. Чӑваш халӑх йӑли-йӗркипе туй ирттерни ҫамрӑксене хӑйсене те кӑсӑклантарать. Ни в коем случае не пожалели. Наоборот, интересно самим. Да, всем родственникам, друзьям, когда рассказываем, они прям вообще в таком шоке, говорят, как классно, здорово, да? Чью еще свадьбу по телевизору Да. покажут? Тем более на ВДНХ сыграть свадьбу, это вообще воспоминания просто на всю жизнь. Потом своим детям будем показывать. Да. Туй умӗн татса памалли ӗҫ нумай. Хӑнасене чӗнмелле, кӗпесем ҫӗлемелле, парнесем туянмалла, мӑшӑрӑн пӗрремӗш ташшине вӗренмелле. Максимпа Анастасия пӗр-пӗрне юратаҫҫӗ, ҫавӑнпа кирек мӗнле йывӑрлӑх та вӗсене хӑратмасть. Мускавра туй ирттерни вара вӗсене вӑй-хӑват кӑна хушать. Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев, Бахтияр Велиев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ҫӗр ҫинче чупса ҫӳрекен кашни ача телейлӗ пултӑр тесен пуҫ ҫийӗн мирлӗ тӳпе кирлӗ. Ирсерен тухакан хӗвелпе савӑнса пурӑнма ятарлӑ ҫар операцийӗнче салтаксем ҫӗршыва хӳтӗлеҫҫӗ. Вӗсене манманни, тӑван ҫӗр ҫинче кӗтни республикӑри тӗрлӗ ӗҫ ҫирӗплетет. Сӑмахран, Чӑваш Енри оперӑпа балет театрӗнче «Хамрӑннисене пӑрахмастпӑр» акци шайӗнче ырӑ кӑмӑллӑх концерчӗ иртрӗ. Ятарлӑ ҫар операцийӗ тӑсӑлса каясса никам та шутламан. Ҫапӑҫу хирӗ унта пӗрремӗш кунранах ҫӗршыва хӳтӗлекен паттӑрсене паллах ывӑнтарать. Шӑпах тӑшмана тӗп тума салтаксенче шанӑҫпа вӑй-хӑват ҫуратаканӗсем тылри ҫынсем, палӑртрӗ мотострелоксен 1251-мӗш полкӗн командирӗ Владислав Матузас. Ӑна хамӑрӑннисене пӑрахмастпӑр акципе йӗркеленӗ ырӑ кӑмӑллӑх концертӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Тав хучӗпе чысларӗ. Паттӑр ҫапӑҫу хирӗнчи салтаксем ҫӗршывра пурӑнакансен тимлӗхне хакланине пӗлтерчӗ. Не так давно получили там и резиновые сапоги, и носочки, там вязаные руками чьей-то бабушки. Вот. И в каждом носке по шоколадке, по маленькой Представляете? Республикӑра пурӑнакансем кун евӗр пулӑшупа салтаксене вӑй-хал парса савӑнӑҫ туйӑмӗ кӗртсе ҫӗнтерӗве ҫывӑхлатаҫҫӗ. Ырӑ кӑмӑллӑх акцинче 758 пин тенкӗ пухӑннӑ. Сутӑннӑ билетсен укҫине Чӑваш Енри Пӗрле фонда куҫарӗҫ. Ӑна ятарлӑ ҫар операцийӗнче хутшӑнакансене тата вӗсен ҫемйисене пулӑшма уйӑрӗҫ. Татьяна Матросова, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Хӑвӑртлӑх, тимлӗх, вӑй. Ҫак виҫӗ хӑват Чӑваш Ене ҫитнӗ спортсменсене кирлӗ пулать. Тӗп хуламӑрта наци кӗрешӗвӗсен тӗсӗсен тӗнче шайӗнчи вӑййисем пуҫланчӗҫ. 25 ҫӗршывран килнӗ ӑмӑртакансем 5 кун ҫӗнтерӳҫӗ ята илессишӗн тупӑшӗҫ. Паян спортсменсем пӗрремӗш хут кавир ҫине тухрӗҫ. Чунра хавхалану та, хумхану та пуррине пӗлтереҫҫӗ вӗсем. 25 ҫӗршывран чи пултаруллисем ҫитнӗ. Пурӗ пӗрле 2 пине яхӑн хутшӑнакан тата тӳре-шара. Хапсакай, кӗрешӳ, корэш, киокушин. Кашни спорт тӗсӗн хӑйӗн вӑрттӑнлӑхӗ тата йӗрки. Тӗслӗхрен, айкидора тупӑшакансем ятарлӑ тумпа уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Пӗр-пӗрне хисеплесе ӑмӑрту хыҫҫӑн ятарлӑ хускану тӑваҫҫӗ. Наци кӗрешӗвӗсен тӗсӗсен тӗнче шайӗнчи вӑййисем тӗп хуламӑрти Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче иртеҫҫӗ. Вӗсем тумхахсӑр иртсе кайччӑр тесе 80 волонтер тӑрӑшать. Унти ӑмӑртӑва ытти ҫӗршыв ҫыннисем те видеокурав урлӑ сӑнама пултараҫҫӗ. Ӑна кашни кун наци кӗрешӗвӗсен тӗсӗсен тӗнче шайӗнчи вӑййисен сайтӗнче кӑтартаҫҫӗ. Ӑна уҫнине Чӑваш Ен наци телевиденийӗ тӳрӗ эфира кӑларчӗ.